اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك. أسعد العرب والأعجم يا إمام الطيبة والحرم وترجمان باللسان الكتاب ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وسلم، ورضي الله تعالى عن كل صحابة وقرابة رسول الله، عن كل صحابة رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطال ومحمد النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطال ومحمد العربي. Bang, berhenti, Bang, berhenti. Kalau gua kata berhenti, berhenti, Bang. Stop, stop, stop. Ya Bang, ayo berhenti. Ada apa kali ini? Bang, bambu dirarat jatuh ke tanah dan mengkudu bungkus terasi. Ya, Bang. Ini rombongan sampai bereret pada mau kemana? Liwat kampung sini kudu permisi. Oh, jadi kalau mau lewat kampung sini kudu permisi, Bang. Lah kudu, Bang, emang Abang kata tenggalengan. Bang, maafin ayah, Bang, kalau kedatangan ayah beserta rombongan kurang berkenan di hati abang-abang. Sebelumnya ayah mau ucapin dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selimpang seliwar. Ambil penggilesan di atas lampe. Siapa itu di luar? Lah, rombongan besan, Bang, baru pada sampai. Oh, rombongan besan ini baru pada sampai. Lah iya, emang kata Abang apaan? Saya kata mah, Bang, orang pada mau demo. Bucek deh. Ilok gini hari masih demo-demo aja. Lah kalau Abang rombongan banyak banget. Eh, Betawi mah emang gini, Bang, diajak ngikut, nggak diajak pada nyusul. Buset. Oh, pada ngintilin aja gitu Lah lah. Iya, pada ngecer ya. Masya Allah. Bang, sebelumnya saya mau nanya ini. Gimana, Bang? Apa betul ini rumahnya Po Aisyah, anaknya Bapak Haji Guntur? Yang ini, Bang? Lah iya. Udah bener banget, Bang, ini rumahnya Po Aisyah, anaknya Bapak Haji Guntur. Wah, kalau gitu alhamdulillah saya kagak salah ini namanya ya. Oh, berarti Abang sama rombongan emang udah pada niat datang kemari, Bang? Deh, dari Firaun Bujangan. Niat buat datang kemari. Lah Abang kenal aja sama Firaun Bujangan. Ya kita mau denger-denger aja. Jih, saya kata sama Abang tahu sejarah. Bang, kalau Abang mau makan buah kenari, jangan Abang telan biji-bijinya. Ya, Bang. Kalau Abang emang udah niat datang kemari, sebelumnya emang tahu niatan hajatnya. Abang belum tahu niat saya sama hajat saya. Bang, kalau saya udah tahu nggak pakai nanya sama Abang. Juragan yang ngasih tahu. Juragan saya, Bang, sibuk ngurusin pangkeng. Pangkeng mulai ngurusin. Lah kalau nggak begitu saya nggak makan. Kok agak ngebul. Nah iya, Bang. Jadi begini, Bang. Bagaimana? Ada siang, ada malam, ada rembulan, udah pasti ada matahari. Betul. Kalau bukan lantaran Bu Aisyah yang ada di dalam, nggak bakalan Bang Pitung kayak anterin kemari. Buset, jadi Abang anterin Bang Pitung kemari lantaran Bu Aisyah, Bang. Lah iya, Bang, masalah lantaran neneknya. Buset. Gua bilangin engkong kagak jadi, Bang. Lah jangan. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Ya, Bang. Kagak salah abang anterin Bang Pitung datang kemari, tapi sayang. Nih, Po Aisyah udah ada yang punya. Bucek deh. Jadi Po Aisyah udah ada yang punya, Bang. Lah udah, Bang. Gue pengen tahu siapa yang punya. Abang mau tahu? Ya. Nih, Bang, yang punya, Bang, Juragan Cuek Pasar Tambun. Bucek deh. Pantesan bocah mukanya amis banget ini. Lakuan, Bang, udah panas kagak laku-laku. Oh, kejemur. Lah iya. Bucek deh. Bang, Weh, keruk-cuk indah bulunya. Jangan lupa kita mandiin. Betul. Biar kata Po Aisyah udah ada yang punya, tapi tetap nyari Bang Pitung yang bakal jadiin, Bang. Buset, jadi Bang Pitung tetep keras mau jadiin Po Aisyah, Bang. Lah iya, Bang, orang udah niat sih. Buset, Bang, kalau abang mau bikin tempayan jangan lupa yang namanya lilin. Iya, Bang. Daripada niat Bang Pitung kagak kesampaian, abang pilih mati apa abang mau batalin. Wah, abang batal-batalin aja mana, Bang. Lah, emangnya, Bang? Wah, payah bener dah ini, Bang. Lah. Bang, weh, ibarat binatang yang hampir punah. Eh, binatangnya si undur-undur. Biar kata ayam mati berkalang tanah setapak pun naik gak bakal mundur, Bang. Oh, jadi abang kagak mau mundur nih, Bang? Kagak. Emang apa? Bang, sebab Ciganjur kampungnya Gus Dur naik perahu air berlayar, Bang. Jujur, Bang, saya gak mau mundur lantaran baju ayah satu sanggar belum ada kebayar. Heh, Palang Pitung utang. Eh, 3 bulanan. Lah, kalau begitu agak punya gua. Buset, Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ya, Bang. Bang, kalau abang pengen masuk nih, hadapin dulu, Bang, jago ayah satu persatu. Oh, jadi kudu berkelahi, Bang. Lah kudu, Bang. Kalau begitu, saya bakal berkelahi, Bang. Bagaimana? Lah, ini kagak ada syarat-syaratnya, Bang. Wah, Bang, tenang aja, Bang. Masalah syarat saya nyiapin, Bang. Ya, Bang. Syarat yang pertama, Apaan? Bang Pitung kudu Islam. Bujet deh. Emang tabang-tabang saya nggak ada Islam ini. Ah, saya perlu bukti, Bang. Bang Pitung Islam bukan katanya? Islam, Bang. Tuh, Islam. Nggak ada bukti, saya nggak percaya, Bang Pitung. Nih, Bang, buktinya, Bang. Tuh, bawa KTP dia. Bawa KTP, coba Tuh. saya lihat. Tuh, liatin, liatin. Buset, Penasaran Palang Romana. Buset ini, Masya Allah. Allah. Penonton, penonton kagak percaya kali ya. Cek. Lah iya, itu KTP udah ke lapangan bola, Bang. Eh, bukan lapangan bola. Apaan? Air tancap ke bawah. Kalau begitu yang kedua ada, Bang. Ada lagi. Ada yang kedua. Apaan? Bisik-bisik aja kali, Bang, ya. Lah jangan, penonton kepo. Biarin aja. Apaan emang? Bang Pitung udah sunat apa belum? Buset deh. Abang kalau nanya yang bukan-bukan aja, Bang. Cie, abang kagak tahu kali. Apa? Orang Islam sekarang, Bang, udah tua, banyak yang belum disunat. Kalau begitu saya tanya, saya tanya. Boleh. Bang Pitung katanya udah sunat apa belum? Udah, Bang. Tuh, udah. Bukti Asik. ada. Ada, Bang, bawa fotonya. Tuh, ada foto Iya. kecil. Saya. Tuh, liatin. Tuh, Pak Juri. Masya Tuh, Allah. penonton. Deh, deh. Lah iya, itu masih bawangan ya, Bang. Lah bukan bawangan lagi, kabean. Masya Allah. Lah kelombokan dia. Lah emang kesrek gue deh saya. Bucek. Kalau begitu yang ketiga ada, Bang. Ada lagi. Ada. Apaan? Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin mati cari menantu. Ya, Bang. Pasang kuping abang terang-terang. Nih, ada pin jagoannya satu persatu. Oh, jadi kudu berkelahi, Bang. Lah kudu, Bang, kalau abang takut pulangin Bang Pitung. Buset, sembarangan aja lu, Bang. Bang, bintang sawan-awan, eh hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, jago ayah bakal adepin satu persatu. Abang tahu dalam muare? Tahu, Bang. Pasti abang tahu kali semanan. Tahu, kalau abang mau tahu yang namanya jaware. Nih, lihat anak buah ayah punya mainan. Saya liatin, Bang. Ya. Udah, segitu doang. Udah segitu aja, ini baru bapaknya, Bang, belum anaknya. Anak siapa? Anak ingusan keo. Buset deh. Pilek. Gue dikata anak ingusan. Bang, kelapa hijau ditusuk belati, naik perahu lurus jalannya. Nggak belok. Berapa banyak Bang jaga mati? Nih, lu lihat jurus pukulnya. Mana? Lu unjukin. Udah. Oh. Eh, Bang, ini baru batangnya, belum daunnya. Daun apaan? Daun telinga yang curang. Buset deh. Congek gua ya. Mampus, Bang, lu budak-budak lu, Bang, lu. Kalau kepanasan begini emang. Masalah encer. Lah emang kok. Ujek, kok bagi bagaimana ini, Bang? Lah kita adu aja kali, Bang. Ya udah, keluarin ayamnya. Jawara. Oh, orang-orang. Kalau ayam mulu sih. Lah gua siap, Bang, tenang aja nih. Yang tadi juragan cuek. Dek, dek. Nah ini timpalan aku bawa. Ya kecil banget. Lah kecil sih orangnya. Oh, ilmunya tinggi. Mendem. Buset. Awan, Bang. Eh, Bang, kucing kurus digigit. ini kau Yesus, namanya aku suka tiga. Eh bang, kalau kucing kurus digigit gonggong pukul digebet samping tanjidor. Kalau abang punya jurus mustika jago, nih gua punya jurus serambet dor. Eh bang, beli kentang di pondok terong datang gua baru. Eh bang, ubi kentang, ubi kembali lu nantang gua beli. Eh bang, ubi kemiri datang ke rumah beli. Ya nih bang. Tuh. Bu, baru gitu aja terbalik. Lawan lagi. Lawan. Eh, udah, tong. Masa Allah. Lu malu-maluin aja lu, badan doang gede. Apa? Gua mindo. Jek. Lebuh sono. Lu tadi udah makan sepiring kata belum mindo lu. Nah, kalau tukang cuy sudah berantem. Tenang aja bang, saya masih nyiapin lagi dong 2 buntelan. Jawara. Cece. Kayak jadi dagang nih ya, lakuan orang tukang pasar semua. Mana? Nih bang, jawara aja bang. Oh ini yang bawa dandang ini? Nah, iya bang, nih bang, saya punya tradisi rebut dandang Bekasi bang. Kalau abang belum bisa rebut saya punya dandang, belum sah abang masuk sama rombongan. Oh jadi kudu ngerebut? Lah kudu rebut dulu saya punya dandang bang. Tenang aja nih, anak buah gua bakal ngerebut nih bang. Oh ini yang bakal ngerebut? Ya, lawan bang. Eh bang, gua punya pantun buat lu bang. Apaan pantun lu bener? Eh bang, pisang gepok dari Sawangan. Nih, kenalin jawara Depok orang ada tandingan. Wow, lu denger tuh bang lu. Oh jadi lu jawara Depok? Bang iya. Bang kalau pisang gepok dari Sawangan beli kasih lewat Belawan. Kalau abang ngejauh Depok ada tandingan, nih, udah ke Bekasi nggak ada yang lawan. Buset, ngagul dia. Eh bang, lu nggak tahu gua bang? Enggak. Yang punya solo mobil dari pasar Bekasi sampai pasar Babelan, siap orang lewat gua kasih, siap orang lewat gua kasih. Oh, lu kasih mobil? Lah, gua kasih jalan, bego. Lu gimana sih? Jalanan. Bang, kalau bicara ngagul gua juga bisa, bang. Ya. Dari aki-aki sampai mama, dari mama sampai bocah kecil. Siapa yang kenal gua? Oh, lu jawara. Tukang odong-odong. Buset. Pantes aja anaknya lu gendong, emaknya lu genjot. Lah, kebalik. Pegang pegana. Emaknya gua genjot, emaknya anaknya gua taruh. Buset. Sama aja. Genjotan lu. Eh, bang, tadi hari kita hitung nyari, kita berantem. Kali. Wah, rasain lu terbalikin. Tuh, belah palanya bang. Bebek, bebek. Nggak ada asuransi. Iya, iya. Rebut, tenang, rebut. Buset, Ya. golok mau diambil. Ya, lihat, lihat. Buset, ono. Kagak ngomong-ngomong gua. Lu aja orang gila. Ambil. Robuin sekarang, robuin. Ya udah bang, udah. Kesianan bang, dia di pasar dagangan belum habis. Oh ini dagang ini. Lah iya bang, lengkuas belum habis deh. Jawara kang dagang mulu rumahnya ya. Ah malu-maluin aja lu, dandang diambil, golong diambil, lu punya apaan sekarang? Waktu lu. Bisa 2 menit. Gimana ini urusan kita bang? Soal berantem ada adanya, soal rebut dandang barusan saya udah ambil. Apa yang rombongan udah boleh masuk bang? Apa yang masih ada persyaratan lagi bang? Ntar dulu bang, kan abang tahu kayu rambutan kudu dibelahin, kudunya dibakar buat masak ketupat. Ya bang. Syarat ketiga emang udah abang penuhin, tapi ayah masih nyiapin syarat yang keempat. Apaan bang syarat keempatnya bang? Dengerin bang baik-baik. Ya bang. Bang, pohon kembang jangan pernah dibabat, katanya angker si pun mangge. Ya bang. Soal silat, soal rebut dandang, ayah akuin emang abang hebat. Tapi ayah pengen dengerin abang bawain lagu Sike. Oh lagu Sike bang. Lagu Sike. Bang bikin belakung.